Next. You will give me everything back. I go enjoy for ground. Leave my knicker. You give me everything. Leave my camera. You no get wetin you dey talk. You go give me everything. Ah, what is it now? Show Angel, I no dey craze o. Now this girl wey I dey date. I dey date her, buy microwave give am. Na the food now I call it the microwave food dey give other boys. Phone wey I buy give am. See am. E do finish. Angel, look am. He say my name with network failure. They save another boy's name with papito. You no dey fail. You no dey fail. You dey laugh. You dey laugh. You see wetin dey talk, Angel? You see wetin dey talk, Angel? Rubbish. You go give me all these things back. If no, I go buy give. I go dey wear am dey follow another boys dey comot. You dey try. You dey touch ground. Abeg, leave me, man, I no go leave you. We dey together. You no dey touch ground. Ah, wait, wait, let me understand. My brother, I hear you dey touch ground. Wait, no be leave touch ground first. Your name is Rookie, abi? Yes, Rookie. Now you dey buy things give girls wey be say anything you buy give them, they use am against you. Abi? Spell am. Yes. Spell am. You comot there na your laptop. Are you mad? Sorry. Uh-uh. The time say I no dey satisfy am. And na you go dey date boy wey dey dig grave before. Serious? Just na me say make your thing be like pepper fruit. Na me say make your thing be like pepper fruit. You go dey date boy wey dey dig grave. See, as you see am so, na like this e be. Why you dey talk like that? Pepper fruit. Na totori dey totori me. Oh, that is totori. E pain you? E pain you? E pain you? Uh-huh. So, wait, you buy microwave for am? E pain me. Him dey use am take microwave food for another boy. Yes, na. Then you buy phone for am. They use am dey call another boys. Boys wey dey do me well. They even dey save another boy's name for the phone with papito. Save my name with network failure. Because you dey fail. I no dey fail. I no dey fail. You no tell me like that. When my phone say you go dey take No injure person here. No injure person here. Man no slap you. You dey save other boys name with papito. You save e name with this thing. Wait, network failure. Network failure. You dey craze because it's link. Are you mad? What have you save person name with network failure? You go give me everything back, oh. You go give me everything back. I no fit give this thing back. Abeg, leave my camera, no enjoy for ground. Ah, ah, I no dey ground. Wait, who still get this hair? Na me. Na the one wey I buy for am. You dey wear the hair, dey go meet another boy. When you, the one wey you buy am for me, the do wey you dey do me since, e no reach for you to buy. Hey! Angel, sweet me, sweet am. You wear your thing be like. They even agree say that they do. In your presence and you are looking at them. Have I judged? Have I judged? Oh, sorry, sorry. Ah, who dey say what they are doing before I now make my judgment? No, they dey proud for the thing. Let them proud. They are glorying in sin. Is that your business? Wetin you dey look? And that bra wey I buy give you, where this your big this thing cut, you go buy the bra come, you go see am. Okay, you buy bra give am. I buy bra give am. This a big this thing. Ah, breast come cut the bra. Yes. This breast. Wow. Her breast too big na, you overpower the bra. No be the breast you see wey make you collect my number. Okay, this her breast o. No be na only me dey suck am. Okay, this breast, na you mean this breast. Yes. Eh? No be only me dey suck the breast, and I dey vex for the breast. Today you go bring that bra. For this breast o. Wow. You go give me everything back. Na that one I dey for here. Try and touch am. You no fit do me since. E be like you no know me. Wait, wait, wait. Let me understand you well. Me don't understand them o. Because you na immorality, you go understand immorality. Wait, you bought this hair for her. Yes. She no dey wear am follow you. She dey wear am follow another boys. Other boys. You buy microwave for am. You use am take the microwave food. Food dey give another boys. Misplaced priority. Even the phone wey I buy for her, so Angel, look am now. iPhone 13. Yes na. iPhone 13 wey I buy give am. Serious? E dey save my name for inside with network failure. See another boy. Okay, na you be this one. Network failure. See another boy. Who be papi? The man wey dey do me well. Papi to say, papi You go tell that papi to make buy another phone for you. Underscore. I go still collect this phone. Who be papi to two? Na the one wey dey do me well. Only you want you dey see. Yeah, yeah. See, see, see. Angel, I get needs o. I get plenty needs. I get plenty needs, so I need plenty men. Who be sugar me noni? The one wey dey me noni. Me no! You never me no before. Jesus, so the one wey dey do that one no do for you, abi? No, the one wey dey do that one no do for you. You wey be like ogbolo. I just dey manage you since. Angel, see wetin. You go just touch me small, small thing, akamu don full everywhere. Rubbish. No be my fault say you dey boy dey dig grave, and I don tell you this thing before. Which one be dey dig grave? Which one be dey dig grave? No. You dey craze? Let me bring the phone come here. Tell am o. Tell am o. Collect my phone. You get the one take dey o, my brother. Collect my phone, make you give me o. Angel, dey what this thing dey happen so. Make this guy not collect my phone. Abeg, give my phone. Who be this guy? Who be this guy? If I comot your head for road o. Who be this guy? Angel, dey all the thing that. Who be this guy? Comot your head for road. Wait now. Stay well, stay well, stay. Wait, you go give my phone. I no dey craze tomorrow, Bokele. You give my phone. Wait, wait, give me the phone. Comot your hand. Give me the phone. Give me the phone. You give me the phone. Na me dey judge. You want my drive you go here? Eh, you calm down. So I now understood you perfectly. So everything wey you dey buy for this girl, you dey use am take dey do other Dey follow another boys. Then you, e no dey satisfy you. I dey satisfy her na. Her ex-boyfriend dey dig grave. And you know say all those boys wey dey dig grave, dem dey last like 3 days. Man come dey behave like that. Eh? You for still find grave dig. Even if no be, Angel, na touch she dey touch me o. Everywhere don full. For only touch. Now you say make I no follow another man for this your thing wey be like this. Well, you still dey happy say you dey date, dey follow another man. Because you no dey do me. If you dey do me well, I no go dey cheat. You just dey glorify yourself for fornication. You just dey happy, dey glorify yourself. Queen of fornication, abi? You just dey happy. Even recently, say why I dey knack her, I dey swim for inside. Oh, you swim? Yes, na all the cash I don spoil. Cash I no dey work again. I dey believe say wetin you dey talk so you dey lie. I go test this thing wey you dey talk. Thank you. You go see am. Thank you. If I discover say na lie, you dey lie. If I discover say na lie, you dey lie. Don't worry. You go test am. Yes, you see am. You don too wide. You dey craze. You calm down now. No, don't make that statement. Wait. When I date the girl before, I just still tight. Na lie. Cash I dey work. But recently now, if I dey enter inside that place, I dey swim. I believe this girl tight in Jesus' name. Amen. Yes, I go test am. You see am. You no test am. Wetin you wan test? You go test am. I'll test am. No, You dead. You say you wan test my girl. I will test am, I talk. Who be your girl? Oh, Jesus Christ. Who be your girl? Who be your girl? Who say we don break up? Who be your... This week, the girl go enjoy for ground. Angel, you get where they say we don break up. So all this thing, I no wan see your hand. If you touch this thing, if you touch this thing, thunder go fire you here now. You are stupid. God bless you very much. In Jesus' name. You are mad. You think say I be your mate? No wonder na two year couple go. Black, black. You are stupid. If you be say No, you go, no, oh. If you be say you go collect all these things, all the times wey you don do me, you go return am back. Yes! You go return. No! Sweet you now. No! Return am. I mean, for here. Who? No, if I dey tell you, you no dey touch my nipple. No be only if you dey touch my nipple. You go dey touch my nipple. Okay, you wan touch your own back now. Comot your this thing for there. No dey touch that place. I forget say I dey give you money when your mama do operation. I make you the money. All the thing you go return am for. Na God na heal your mama. God. Yes. Na God heal your mother. I tell because na the mama pay for the hospital. Na God pay for the hospital. Na me go pay for Na so God take dey work. God works in a mysterious way. You dey get me so? Very good. Boy, go give me the money. You dey craze. You will not see 5 naira bet. If you see that 5, Leave the, I go injure you for ground. No. I tell you, hey, the American no dey insult me. Now, give me my phone. No, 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 leave the phone. Leave the phone. I go injure you for ground. I don tell you when you leave the phone. You, you, leave the phone. No, leave the phone. You come, come. Give me the phone. Go to hell. Go to hell. Go. I command you in Jesus' name. Go to hell. It's all right. I don go. Go. You see the way I pick the air. Na so e be. The devil cometh to steal, to kill, and to destroy. If he Why come say na my wig na this guy go thief now? My wig. I tell you your wig. Not wetin make me comot your teeth o. So two of you now. Wetin dey inside this microwave? Na my food. I tell you your food. Na me get the microwave. So everything wey dey the microwave na my own. Na my food. You give me my food, even if you don't give me your, carry your microwave with my food. Angel. Na because of No open now. Na because turkey wey another boys dey buy, dey give am, na you take dey follow another boys. Na me, I no fit buy turkey for you. Today I go chop this turkey. You give me my food. Angel, tell am make give me my food o. Blood go flow for here o. Blood go flow for here o. Comot your hand for here, wey dey worry you. I go just, I go just, you no know me. See, na run, na run, comot for I think I bound you just now. Sorry, sorry. I bound you just now. Sorry, my brother. In the name of Jesus, move. So you drop the thing inside. Good. Eh? But no mean say I go give am to am. You drop first. May drop the food for. Wetin concern you at the food? So, two of you, eh? It's not yet your time. You go back to it. Okay. All this immorality, I don't want to hear them anymore. Take your phone. If you touch pap, Angel, tell am I go comot it for your mouth o. Take your phone. You, why your eye dey dey man property? Oh, Angel, na him buy am for me. When e dey buy am for you, when e dey buy am for you, why you dey receive am when you know say you go dey misbehave? Angel, e dey do na, e dey do. Are you happy that you are fornicating? Is fornication good? Person wey dey do for inside, e no go pay salary. I'm still correcting you. You are still saying, oh, you see, you carry ashawo. Na salary e pay me o. My mama tell me, na me no hear. My mama tell me say any woman wey, any man wey marry ashawo na vacation na the ashawo go. Na that's why she say I no fit satisfy am. Thank God you are here now. I need to correct both of you. This your relationship you are into, God no like am because it's an immoral relationship. You are supposed to be alone. Eh? So take your microwave, your whatsoever, Go to your house. Thank you very much, Angel. Face your house. And Angel, this is injustice. If this is, if you direct am, direct am, make this girl not. This is injustice. Injustice. I'll collect am. Injustice. You go collect am. My brother, wait. Come on, I go enjoy you for ground. Go house. Na run, na run, comot for psychiatric. Cannot dey craze. You touch my hand. I still love you. Who you love? Come on, go, comot for that man, no enjoy you for ground. If na because of this. Talk true, dey your mind, talk true. Tell me no, I go enjoy you for ground. I go enjoy you for ground. E be like you no know me, you go house. I go, comot your hand for, comot your hand, no enjoy you for ground. Carry am, carry am together. I go enjoy you for ground. See, forget that. You know, see, the girl comot. The girl, I go enjoy. Hold on, come. If you carry that, come, I go enjoy you for ground. Leave me. Angel, tell her. Leave my hair. I go bite you. I go enjoy. I go enjoy. If this guy carry this.